Tric a clec. Tric a clec. Helo 'na! Ydy, mae'n amser tric a chlic. Ydych chi'n barod? Mae Sam yn barod. Dw i'n barod. Ydych chi'n cofio? Eliffant. Pa sain? E. Afal. Pa sain? A. Tedi. Pa sain? T. Pwy? Mwnci. Pa sain? M. Beth ydy hwn? Ie, yeah, pen, pen. Pa sain? P. Gwych! Da iawn chi! Da iawn. Y sain heddi ydy c. Dwedwch ar fy ôl i. C. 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 Clust. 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 Pa sain? C. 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 Da iawn chi. Dwedwch y geiriau ar fy ôl i. Ceg. Ceg. Canu. Canu. La la la. Cysgu. Coginio. Coginio. Da iawn chi. Nawr, mae'n amser syllu ar y sêr. Ydyn ni'n barod? Dilynwch y bys. C, A, M. Cam. Eto, C, A, M. Cam. Beth? Cam. Cam. C, A, P, cap. C, A, P, cap. Beth? Cap. T, A, P, tap. T, A, P, tap. Beth? Tap. H, E, T, het. H, E, T, het. Beth? Het. M, A, P, map. M, A, P, map. Beth? Map. M, A, M, mam. Eto. M, A, M, mam. Pwy ydy hon? Mam. Gwych! Da iawn chi! Nawr te, ydy'r bysedd bach yn barod? Ydyn ni'n barod? Beth? Tap. T. A. P. Beth? Cap. C. A. P. Beth? Cam. C. A. M. Pwy? Mam. M. A. M. Beth? Het. H. E. T. Ac un bach arall. Beth? Map. M. A. P. Gwych! Da iawn chi, a dyna ni, i ffwrdd â chi i wneud ychydig o waith ar yr ap. Hwyl! Hwyl! Pob hwyl! Fel clust i'ch clywed chi, o amgylch yn ofalus, dyna ni. C fel clust i'ch clywed chi, o amgylch yn ofalus, dyna ni.